Það er 10 marka sigur á HK, hver er það fyrstu viðbröð eftir lengi? Ég er bara virkilega sáttu við þetta. 10 mörk, þetta er bara sterkt, virkilega sterkt. Svona fyrir utan kannski fyrstu mínútinu, það sem að leikurinn svolítið í játnum, þá virðist þetta sjálfna vera í hættu hjá okkur? Þetta var auðvitað svona smá tæft í byrjunleiks og í fyriráleiknum og þetta er þannig sem aldrei eitthvað þægilegt. En við komum í setna áleikinu og fáum góða vörn og góða markvörslu og þú vinnur leikja þannig. Já. Hvað vantaði þannig í byrjunleiks? Það var, mér fannst bara, það var ekki alveg, fólk var ekki alveg tánum, eins og áttu að vera. Og hleyptu svo aðeins og einfalt, vorum ekki að ná að hlaupa heim og vorum líka að taka bara villsur ákvarðinu sóknarlega sem gera verkum við fengum hraðabipi bakið. Já. Og við náðum að laga það í setna áleik og úr því verður bara góðu sjúr. Sérstaklega það í setna áleiknum þá sóknarleikurinn mjög sterkur og hágastelpunda virtist ekki eiga mörg svör við lengum yfir. Þeir prófuðu margt og það voru þannig leikmenn sem, þetta Viktor er úti hjá okkur og það eru hungraðar leikmenn sem tilbúnir að bíða og maður sá að þeir voru mjög hungraðar sem úti tímabili og það voru þannig stelpur eins og Ragnar sem góðu í dag, Gunnhildur Pétursdóttir virkilega góð ásamt þessum stelpum sem venjulega góða líka. En hvernig leist þér á spilamennsku leiksins þegar vantaði Viktor? Jú, það þýr ekki að pæla í því, Nei. Það er bara hún úti og við þurfum að vinna úr þessu sem við erum með og þessi stelpur eru klárlega. Þeim hlakka bara til og nú byggjuleikur 15 og þeim hlakka bara til. Og nú til að taka á þessum leik í restina og síðan og í byggjarinn? Já, þetta, við tökum að hvernig einasta leik og tala ekki það séuleik og við bara vinnum úr því og tökum við góð úr því. Og þetta þurfum við þetta margt sem við þurfum að laga en það er ósku bæðið. Spennist í því að svona síðustu 5 mínútur var kannski frekar hærra en maður hefði búist um með stöðuna því lendi á tímabilið 3 mönnum undir. Þessar stelpur og ég mjög ánægð með að það slaka aldrei á og það bara halda áfram og það komið hann unga stelpur sem vildu líka sína sig og það öllu að þetta ekkert að fara bara rúla þessu í lokin skilja, heldur vildu sína þetta krafti og það verið einhverja 2 mínútur og það bara hlut partur á leikinu. En svona, já, þráttur hafa verið nokkuð af mönnum færri þannig á tímabili þá tapið eitthvað þeim kafla með einu marki sem er kannski ekki það sem maður hefði fyrst búist við. Það voru annars 6-3 og við töpum einu marki, það var þolinmæði sóknarlega séð og við gáum okkur tími í þetta og það er bara, þessar stelpurarnar eru á leið til þess að vera þroskar, þetta er alltaf koma rétt aftur. Svo mikill barði andi og stelpurnar alltaf virkilega að finna fyrir sér fyrst eitthvað tækifæri núna? Já, þetta er búið að vera barði andi senstu vikur og við höldum þetta hjá fram. Hvernig lengst svo byggarinni? Það er ég bara spenntur, þetta verður hörkuleikur og Valur, hörku lið. Við töpum á þeim seinast í Final Four og við ætlum ekki að láta það gerast eftir.